Samuel Chukwueze, Nigeria. Igitego cy'umukinnyi muri AC Milan. Fata umupira wenyine hagati mu kibuga. Cenga umukinnyi umwe, babiri, batatu, bane, batanu, arashota ntwari fiakre nta kintu ari gukora. Acenze batanu. Genda kabisa, aca mu bantu, agenda abirigita kabisa, aca mu bantu. Ayigize hariya nk'imbeba y'ifigi. Ca mu bantu batatu bane, gwisha babiri batatu, rambika abantu barakumbagara hariya. Arangije mu moso nziza cyane, isizi kimuri. Samuel Chukwueze avuka wabita Mahaya, myaka 25, metero na 72, biro 70. Umwana w'ikipe ya Milan bamuguze muri Villarreal, twahoze tubiganira mu kanya. Miliyoni 20 z'amayero nizo bamutanzeho Milan mukura muri Villarreal. Nigeria the Super Eagles kimwe Amavubi y'u Rwanda ubusa. Imbere zo go Mutsinzi Anje Jimmy Amavubi. Mutsinzi Anje Jimmy kwizera Georgia azamura umupira ushyira ku mutwe w'umuntu neza, aravuga ati ndagupresizaho. Ariko uyu muntu yuze umupira yarawize numva marira cyane. Zamura umupira itimoso avec précision. Kwizera Georgia. Sero ekipe ya Rhode Island FC. Kufra Amavubi yari imbere mu ruhande rw'iburyo, arayikaraga muri imoso esize kimuri. Tereka umutwe mwiza cyane, mwana mu by'Imana witwa Mutsinzi Anje Jimmy. Iwaba uvuze Anje ntibamumenya, ariko uvuze Jimmy bahita bamenya uwo ari we kuko baramuzi. Gonga umutwe mwiza cyane, cyo kubicyanyuma mu itsinda cyo cyari kimbabaje. Tenga Amavubi barizamukirana none, Amavubi baragishoko. Attention Mangwende, go Tino Sachanyoye. Terekamo. Ndani. Amavubi inshuti inosa. Ati I belong to Jesus. Araza fata umupira, aravuga ati genda uwa Yesu. Yarabimbwiye ko nzakora ibintu bikomeye cyane ariya. Zamukana umupira na cyane ariya, bawuterekamo neza cyane. Mbega igitego cyiza. Amavubi 2 Nigeria 1. Nyamara Amavubi vinyuma akishyura igitego bari batsinzwe, akongera agaterekamo n'ikindi cya kabiri. Akazi gakomeye cyane gakozwe na Emmanuel Manishimwe Mangwende. Hindura umupira mu ruhande rw'ibumoso, defenseur wa Nigeria baramangamanga. Nshuti Innocent ouverture de pied, afungura ikirenge, amiminurira mu izamu neza cyane kabisa. Zamu maduka kwe ntiyamenye ko bigenza, arakumbagurika mu izamu. Kipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi 2, Nigeria 1. Amaso yose nyerekeza Tripoli.